Zoo na, hmo no peb tua qaib no peb caug, hluas nkauj Hmoob no tseem tab tom dob qaib na. Hluas nkauj Hmoob qab tsuas tab tom dob qaib os. Tuaj koom na yuav sib xeem noj qaib vam kheej. Qaib loj li loj xwb na. Hluas nkauj Hmoob zoo nkauj tshaj plaws tseem qaib sab ko taw khib nyiab kawg li. No peb cov qaib os. Cov no cov dob laib lawm no tseem tab tom dob. Yog li ntawd, peb txiv tab tom dob na, ntawm no peb txiv os, peb txiv nquag tshaj plaws nrog peb dob qaib txij tog txij peg na. Ntawm no peb txiv tus ntxhais, peb txiv tus ntxhais ntxawm no mas ncej puab loj thiab kaus hniav dawb paug luag ntxhi mas haib tiag tiag li na. Ces luag ntxhi mas ntsej muag dub nciab kaus hniav dawb paug xwb na. Yog li ntawd ces nej npaj siab nrog peb saib ib pliag seb peb muab cov qaib no ua laib siav los ntxim qab npaum li cas na. Ib pliag mam li thaij rau nej saib ntxiv os. Ua kuv lub no thiab pom tseeb. Txhob taws koj lub, ua kuv lub, koj lub niag daj daj. Koj puas tau siav ne? Npau puas nto saum no li os. Ntxim qab kawg, ib lauj kaub ko taw nkhaus vos xwb. No ntshe qaib mos txhob haus ntev yom. Muab tig no ib lwm. Ub, ntshe sab niag ko taw tsaa nqug no ntshe tsis siav. Sab no siav ntub dej li. Ub, tab sis ntau tus dhau tsis paub xyov ua cas ua li. Plig mas los zoo tshaj plaws li, ko taw mas zoo tiag tiag li lauj. Sab tim no zoo tiag tiag, ko taw qaib zoo tshaj plaws no tsis muaj na. Ub, yus sab no los zoo tiag tiag li thiab. Ko taw qaib zoo zoo xwb os, xyoo no mas ua dab tsi los kaj siab lug, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Mus ua yam twg los yeej ua tau raws lub siab xav tag nrho li na. Tej zaum siav lawm yom. Ntxim qab tiag tiag li, kua roj tab nplo lawm xwb nawb. Cia nrog kuv saib ib pliag seb thaum peb noj seb peb muab rau kiag rau ntawm rooj seb yuav ntxim qab npaum li cas na. Peb yuav los sib xeem noj seb leej twg noj tag na. Cas txhua yam tiav log los zoo li no. Tag ib cas yuav ua plaub luaj, muaj plaub luaj. Tiav log kiag li lawm na. Vim tias ua thaum tsaus ntuj xwb ces muaj ntsis muaj plaub. Los yog nyab tshiab ua xwb ces nyaj tsis ua cas. Tiag tiag mas yog cov qaib no mos mos nws tseem muaj muaj plaub mos xwb na. Ub, ntxim qab kawg nkaus li na, leej tug qaib vam kheej txawb saum rooj na. Npaj siab saib mus. Leej tug no na, qaib mos nqa los las. Muab txawb kom li li thiaum thiaj li txaus. Nqa los las, tso qaib rau saum no las. Ntxim qab tiag tiag. Lub qe os. Pluas tuav lub teeb. Tsuas lawm. Txawb no. Ib chim ces txawv tom ntej thiaj txaus na. Ncho pa lug. Tim no tuaj txog qaib txias tas os. Seb puas ntim tuaj noj tom koj, tag kis tuaj mam nqa tuaj. Tsis tuaj ces tsis ntim ces. Es lub no, lub no tsis muaj los? Qaib tas ces au no nyab txhua lawm. No ces ob phaj mov yom. Ces ob phaj mov. Los tis xu seb leej twg yeej leej twg tau tus loj na. Au phiaj na. Tiav log lauj. Tiav log lauj. Xyuas tau los na. Rau mov los ces tiav log ntawm no na. Peb cov niam txiv tub peb tsev neeg tsuas muaj li qhov nej pom ntawm no xwb na. Ntawm no na, peb tsev neeg yog li ntawd peb ib nyuag pluag mov me me no thov Vajtswv rau lub xyoo tshiab xwb. Yog li ntawd peb thiaj tau los thaij li qhov me me no cia tias ib xyoos muaj ib zaug. Peb muaj mov. Peb muaj mov. Saib no peb tsis muaj mov, saib no peb muaj mov muaj kua txob tib si na. Muab ib tug, muab niam tus rau ntawd, muab ib tug nqa. Qab tiag tiag li. Muab tuav hwj txob mas. Tuav hwj txob tuav ntsev los nphoo thiab qab mas. Nej puas noj? Nej noj li no ces ok ntawd. Los peb thaij duab na, tig sab pem. Los sawv daws los peb thaij duab ib daim duab ua kev zoo siab rau xyoo tshiab. Leej tub qaib phom, yeej koj lub taub hau a. Los tuav leej tub qaib. Zaum sab tod los sawv. Xeem kom tau xeem nyiaj tag. Los txiv hluas. Yawm los. Leej tub ncej puab na, xyoo no peb ua kev zoo siab ces peb yeej noj li no ua kev zoo siab. Neb mus muaj siab mus vos kua, vos kua, tso video lawm, tsis cuab thaj zoo na. Cuab thaj zoo na. Tsis pom pom, xyoo laus tas zoo siab tawm tuaj peb tau ncej puab noj. Tais oo tais tsu, nej nyob deb deb nej tsis nrog peb noj ces peb noj na. Me ntxhais me tub, peb ua ncej puab noj. Vos qaib noj li no xwb os, tsis paub ua dab tsi li os. Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab, foom koob hmoov rau neb nej kom zoo siab no kom xa kub rau peb siv thiab. Muaj dag muaj zog ntej no peb tau noj ua ke nyob ua ke ib zaug no na. Vajtswv foom koob hmoov os, koj khwv ntau ntau xa peb kom peb noj ntau dua no. Kom ib leeg laj ob tug. Xyoo no laj ib tug, kom lwm xyoo kom laj ob tug. Khawm thaj ntawd npab noj dhau, cuab thaj tshiab mas. Txhob khawm xub pwg, khwv nplas ib tuav leej kuab dhau. Khawm duav, khawm no tod tsis txawj khawm neeg. Yog, twb nyiam poj niam loj ne.